Amencar tano Jaše Sefer, diplomirimo ekonomisti, potpretsedateli tari politikani partija Rom, te državno sovetniko ki vlada Edinstvena Rom tari Republika Makedonija. So planirinena tumari partija bašo akala lokalna alusariba? Da, angleder oven saste baši tumari pokana za intervju. I politička partija Rom sar seriozno subjekti, angleder nekobor dive, zasedangja pe izvršno komitete, em angja jekh jednoglasno odluka. Adaja tani aktivno učestvo ko naredna lokalna izbora, na nivo na cela Republika Makedonija, odnosno ko adala thana kote sar politička partija si amen ogranokja, odnosno struktura. Megjutoa, istovremeno angja but považno, but poznačajno uloga. Džando deka i politička partija Rom tani pretežno sočinimi taro terne intelektualce, akademska gragjanja, kola so redno vreme tano te den pumaro feedback baši pumari zaednica, a osobeno baši i Šutka, angjem jekh but važno odluka. Adava tano amaro aktivno učestvo ko akala lokalna izbora hem ki Šutka, odnosno te učestvina so amari sovetničko kandidatsko lista, hem so amaro predlog kandidati za gradonačelnik. Adalea, mangaja te dokažina, hem te sikava ki videlina, deka i retorika hem i demagogija samo baši odredeno želba, motivacija hem ambicija te dikha adala promene kola so mangaja te dikha len ki Šutka, veke redno vreme te započnina te kera hem odredena konkretna čekorja. Džanaja deka i Šutka tani amaro evropsko epicentar. I akava tano vistinsko momenti, kote so sarine združeno, jekh ka jekh, te da amari ambicija, te da amari želba, te da amaro znajne, amaro umejne, te šaj te kera i Šutka pošukar than dživdipaske sarinenge. Na samo adala Roma kola so živinena ki Šutka, tuku adala kola so živinena avrijal tari Šutka, megjutoa sekogaš koga i potrebno i tane navratinena ki Šutka. I Šutka tano than koja so mangaja te dikha o pozitivna promene. A megjutoa dokolku mangaja te dikha adala pozitivna promene ki Šutka, realno i tano hem konkretno deka te započnina odredena čekorja, čekorja kola so jekh ka jekh ka anel la ko jekh nivo na razvoj, hem i opština Šuto Orizari, te ovel javere opštinencar na nivo na grad Skopje. Sarine džanaja deka i opština amari arakhagjo samo 5 dži ko 7 kilometra taro strogo centar taro grad Skopje, megjutoa ki sporedba ko bilo kova razvoj ostanato opštinencar taro grad Skopje, amen siem unazadime. Za žal, možebi infrastrukturno, hem ko javer pole poveke nalikujnaja ko nesavo si gav taro grad Skopje, otkolku ko nesavi si opština odobor paše dži ko centralno gradsko podračje. Adaleske sar partija isi amen jekh edinstveno zadača. Te da maksimum amendar, te šaj te pridonesina, te dikha adala pozitivna promene kola so mangaja te dikha len ki amari jekh edinstveno opština, adaja tani Šuto Orizari. I adaleske me sar ekonomisti prvenstveno lelum mange sar obvrska te dav mo maksimum angažmani, te dav mo maksimum posvetenost, mo maksimum znajne hem iskustvo kova so dži akana skoro 10 berš sine ma le ki vlada, te šaj te ovel amen glavno fokus prvenstveno ko duj oblasti, adava i tano ki delo na ekonomija, odnosno kreiribe na pozitivna ekonomska aktivnost i merke kola so ka ovozmožinen pohari pohari, odnosno i opština te započinel te začekorinel ko drumo kote so veke okola opštine na nivo na grad Skopje odamna veke začekorime. Megjutoa, ako mangaja te dikha vistinsko promena, prvenstveno ki Šutka, mora te započnina te kera jekh reformatorsko proces ko delo na infrastruktura. Za žal, amen veke decenijski borinaja amen jekhe substandardno uslovenca. Amen na nalikujnaja ki opština koja so ravnopravno trebela te ovel tretirimi sar javera. Konečno hem za sekogaš trebela te rešinen pe but osnovna infrastrukturna proektija, od tipot na vodovodna mreža, kanalizaciona mreža, asfaltiribe ulice, ulično osvetluvanje, parkovi i taka natamu. I adaleske ki akaja nasoka but i bitno, svako jekh kova so sar zadača pli dikhela la samo i Šutka, hem ništo javer, nisavo lično, nisavo partisko interes, povikujnaja len ko akaja združeno sila, ko akaja zaedničko mok, te šaj te pomožina e Šutka, te kera la pošukar than dživdipaske i amenge, i amare čhavenge, i amare unukonge, adalea hem sa e Romenge tari celo Evropa. A vaker mange, sar planirinena te prezentirinen tumari programa bašo akala lokalna alusariba? Da. Znači, amen sar političko partija veke podgotvingjem izborno programa, koja so ka nastapina ko akala lokalna izborja, istovremeno isi amen kreirimi hem but kvalitetno izborno programa, skoncentririmi samo baši opština Šuto Orizari, ko opfatineme tane poveke oblastija, prethodno napomeningjum sar prioritetni ka oven amenge duj, odnosno ekonomija hem infrastruktura. Ko naredno periodi ka održina nekobor tribine, kola so ka oven direktno prenesime, live, i kote so detalno ka obrazložina o amare projektna aktivnosti e merke, kola so planirinaja te prevzemina len, ki nasoka na rešibe o problemija kolencar so soočinena pe o Roma taro različna oblastija, a istovremeno ko samo adava prezentiribe ko la tribine, soske ka oven live prenesime, ka da možnost i okoja strana svako jekh kova so ka ovel vklučimo te postavinel bilo savo prašanje, povrzimo adale tema, a amen te ova spremna leske te odgovorina. So bitno ko akava te napomeninav, pi svako oblast tane vklučime, odnosno sine vklučime ki podgotovka terne intelektualcija, Roma, kola so isi len vložimo ki peste ko obrazovanie, a istovremeno ki peste isi len akumulirimo i odredeno iskustvo, odredeno znajene ki adaja oblast, a istovremeno realiziringjem em analiziringjem but poviše, te šaj te ova podirektno vklučime ko problemija kolencar so soočinena pe o Roma. Adala veke generirime problemija, amen veke producirinaja em konkretna rešenja. I očekujnaja adaja programa te ol široko prifatimi sarinendar, em adaleske ki akaja programa bitno i tane te vklučinen dopolnitelno, dokolku isi potreba taro odredena korekcija, soske panda nane amen lakiri oficijalno promocija, amen ka ova dobrodojdena bašo bilo save sugestije sekastar. Sar tane tumaro udžariba bašo akala lokalna alusariba? Dali bi mislinena deka šaj te odredinel pe o šerutno bašo jekh krugo ili ka džan pobuter krugja? Amari analiza vakerela deka akala izbora, konkretno ki Šuto Orizari, jekh taro najizvesna ka oven ki istorija, taro lakoro postojanje. 2013 sine amen izbora, kote so sine amen apsolutno pobedniko panda ko prvo krugo. Megjutoa, akana isi amen sostojba kote so, za žal, razlika pomegju sa o potencijalna kandidatija nane drastično, odnosno adaja razlika na ovozmožinela leske pobeda ko prvo krugo. Megjutoa, dikhindo tari aver strana, me ko sa akava dikhava but pobaro rizik. Kobor poviše kandidatija, odobor pobaro rizik taro delibe o glasija o Romane konkretno. A adava tari jekh strana ka anela amenge jekh uslovuvanje tari jekh javer neromani strana, konkretno čibanano glasačko telo ki Šutka, kova so praktično i dži akana na nekoj način ovozmožinaja leske sine odredena barajne, iako na siem sine odobor lestar uslovime, akana ka ava ki jekh sostojba, kote so i odredeno kandidati kova so ko prvo krugo duri ka ol pobedniko, so nekoj si 1000 do 1500 glasa duri razlika, ko dujto krugo sepak šaj te ol sar gubitniko, odnosno dokolku na soglasinela pe ki o prifatibe e čibanengiri politika, ov ka ol gubitniko. Agjaar da so, na samo so ka ovel amen samo gradonačalniko samo sar figura, odnosno gradonačalniko kova so nani i ponadari te ovozmožinel te vejnel pe o romano zname ki Šutka. Amen ka ovel amen, dokolku asavko sostojbi prodolžinela pe, em ponadari, dokolku nekaskere ambicije nane stvarno realno. Soske realno trebela te dikha deka dokolku nekoj mangela vistinski te pridonesinel ki jekh odredeno promena, odnosno ki adaja promena koja so sarine mangaja te dikha ki Šutka. Realno trebela te proceninen pe odredena potencijali, odredena možnostija, dali šaj ov te pridonesinel ki adaja nasoka. I ka ovel amen dopolnitelno uslovenost i ko sovet. Dokolku ko prvo krugo samo glasinela pe za sovet, dokolku adate nane amen isto agjaar romano apsolutno mnozinstvo, ki adaja nasoka i ko sovet ka ovel uslovime. Adava značinela krah e opštinake. Tegani na gubinela pe nisavi lično, tegani na gubinela nisavi političko partija, gubinela i Šutka, gubinena sa o Roma. I adaleske ceninava deka sar akana so amenge bitno, odredeno splotena sile, odredeno cidibe, odredena sujete, odredena ambicije. Ednostavno, samo te dikha realnost, hem odredeno zadača te ovel amenge jekh edinstveno. I zadača te ovel amenge i Šutka. I Šutka te kerela pošukar than dživdibaske sekaske. Dokolku isi amen asavko pristap, mora te ova sigurna, hem te džana deka i Šutka nane te gubinela. No dokolku razmislinaja poinako, mora te ova svesna deka o romano bajrako ki Šutka nikogaš nane te venel. Poprvo ka venel po čhibano. A dži akana i borba hem entuzijazam tano te venel pe konačno romano bajrako ki Šutka. Kova so napalal nekobor berš na venela pe. Ki edinstveno romani opština Šutka. Oven saste. Oven saste i tumen. Adava sine o Jaše Sefer, kova tano potpretsedateli ki politikani partija Rom, thaj jekh kandidati bašo akala lokalna alusariba.